Thank you, and it's great to be in Charlotte. I just met with our many amazing employees right up the road at my property. I will tell you they like me very much. I guess I pay them a little bit too much. Það er að sjá hann að gauður. Þessi gauður sem í alvörin að vera að forseti Bandaríkjanna. Já. I wanna build a wall! Já. En vissið þú að Emma var að fara kemum til FSN á fimmtudaginn? Já, Sindri sagði hann það. Ertu ekki spenntur? Jú, jú, það er ágætlega, sko. Hvað er akkurat að laga þessu það? Við höfum ekki að trailer. Já, en horfum við eitthvað á þessu trailer? Komið til Gunnrón hérna fyrir neðan eða þeir ennþá að horfa. Þá veitum við hver ykkar eru alveg að búa fans. Svo getið þið skraðið okkur á audible.com á audible.com/myndbandabúi. Já, og eina sem ég ætla að segja við ykkur núna er búi, peace!